Spor Eğitim kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle internet üzerinden aldığım Leaton marka AB Shaper 5 dakikalık egzersiz aletini tanıtmaya çalışacağım. Sizlerle daha önce evimizde kurduğumuz spor salonunda ufak tefek hani dışarıdan A101'den, marketten, Decathlon'dan ve bunun gibi mağazalardan aldığımız spor aletlerini tanıtmıştık. Uzun bir ara verdik bu tip videolara çünkü daha farklı videolar çektiğim için uzun aradan sonra tekrardan evimize böyle bir alet almaya karar verdik. Çünkü buna ihtiyaç duyduk. Daha önce spor salonlarında gördüğüm ama çalışmaya gerek duymadığım, bel bölgemle ilgili sorun yaşamadığım için bu tip aletlerle çalışmaya hiç yanaşmadığım bir aletti. Uzun süre spor yapmadıktan sonra tabii kilo aldık, yağlandık. Bunlara hani bir çare aradık. Daha az vakitte daha çok nasıl karın kaslarımızı geliştirebiliriz? Bununla ilgili düşündük, taşındık. Çünkü iş temposu, çocuk, evdeki işler bunlara vakit bulamıyorduk. Sonunda böyle bir aleti gördük ve aldık. Aleti ben internet üzerinden, reklam üzerinde görmüştüm ve hoşuma gitmişti açıkçası. Hani basit, arabada taşınabilir, evin herhangi bir yerinde yer kaplamaz. Alırken de kafamda şüpheler vardı. Acaba beni taşır mı? İşte ben kilo olarak biraz hani 85-90 kilo üzerlerine çıkan bir insanım. Biraz bana alet hafif geldi. İlk başta dedim ben bunu kırarım kesin gibi ama düşündüğüm gibi olmadı. Yaklaşık bir haftadır üzerinde deniyorum. Farklı hareketler denemeye başladım. İnternette gördüğüm hareketler de var. Ama temel olarak zaten birazdan aleti ben size parçalayıp bize kutuda nasıl geldiyse o şekilde göstereceğim ve kurulumunu göstereceğim. Bu video kurulum videosu olacak arkadaşlar. Bundan sonraki videoda ise aletle hangi hareketleri yapabildiğimizi, daha çok hangi bölgeyi çalıştırdığımızı, hatta ben ileri gidip abarttım, kenarlarına ağırlık takıp bacak hareketleri yapabilir miyim? Bunları denedim. Her şeyi denedik. Hatta birkaç kısmını ben benim sakarlığımdan dolayı kırdım. Sonra geri tamir ettim. Onu da sizlere göstereceğim. Videonun ikinci bölümünde görüşürüz. Arkadaşlar bize kutunun içinden bu alet bu şekilde geldi. Hani aletin her yerini zaten vidayla takıp çıkartabiliyorsunuz. Bu kısmı, bu kısmı. Şu daha profesyonel modellerde dönebiliyor ama bu ucuz bir model olduğu için hani çok da gereği yok diye düşünüyorum. Önemli bir parça değil. Gönderici firma farklı bir aletin kurulum kağıdını göndermiş. Ben ilk başta çözemedim neyin ne olduğunu. Zaten şunu hemen anlıyorsunuz. Bunu buraya taktığınızda plank pozisyonuna geçirmek için zaten bunu anlıyorsunuz. Bunun kurulumu kolay. Şunun vidalarını şöyle. Yanında bu arada anahtar ve tutacak gönderiyor. Bu işe yarıyor. Şunlar parça parçaydı. Ben şimdi tek tek çıkartıp takmak istemedim. Buralara koyuluyor. Şunun ne olduğunu ilk başta anlamamıştım. Şunu görünce bunun pilini de gönderiyorlar arkadaşlar. Şu şekilde kabloları koruyacak yerleri de var. Bunu anlatacağım. Öncelikle zorluk derecelerini nasıl ayarladığımızı. Şuraya delikler yapmışlar. Yeni başlayanlar için bence en son deliğe takmanız mantıklı. Çünkü bunu dik pozisyonda yaptığınızda gerçekten çok zor bir hareket. Hareketi de videonun sonunda göstereceğim. Hareketi şu an göstermeye gerek duymadım. Çünkü zaten bu hareketi bilip bu aleti internette araştıracaktır insanlar. O yüzden ekstra zaman harcamak istemedim. Bu pozisyondayken gerçekten çok zorluyor arkadaşlar. Dikkat edin. Hani daha önce karın kaslarınızı çalıştırmadıysanız, bununla ilgili antrenmanınız yoksa bunu yapmayın. Şu şekilde katlayıp istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şu belki biraz fazla yer kaplayabilir arabanın bagajına koyacaksanız. Şu aletleri nereye takacağımı çözmek için bayağı uğraştım. Sonunda internetten buldum. Ve bunun çok da bir işe yaramadığını anladım. Bunları getiriyorsunuz. Şu kısma korumalık diye koymuşlar. Şuraya bazı hareketlerde oturuluyor arkadaşlar. Artık ne işe yaradığını ben de çok çözemedim ama yine de tanıtayım dedim. Şunların da çok bir gereği yok. Yani
Yani şu şekilde şuraya takmak için yapmışlar. Hatta tam bile oturmuyor. Hani ben çok bir gereğini duymadım. Şu kapaklar arkadaşlar. 2 tane kırmızı kapağımız var. Yedek şu kısımdaki, şu kısımdakiler koptuğu zaman herhalde buraya takmak için belki de fazladan koydu üretici firma. Gelelim sayacımıza. Sayaçta tekrar sayısı, zaman ve harcanan kalori gibi göstergeler var. Böyle yaptığınızda en son 102 tane yapmışım. 3 dakika 11 saniye çalışmışım. Arkadaşlar 5 dakikayı bitirmek gerçekten çok zor. Hani ona dikkat edin. Hareket zor olduğu için. Buna basılı tuttuğunuzda burayı sıfırlıyor. Hiçbir şey yapmadığınızda zaten kendisi kapanıyor. Gelelim bunu ne alaka, nasıl ölçüyor? Burada nasıl bir sensör var? Ben ilk başta bunu anlamamıştım. Onu size anlatayım. Bence videonun en önemli kısmı bu. Şurada gördüğünüz bir kısım var. Şurada bunu geçireceğimiz bir aparat var. Aparatı şu şekilde takıyoruz. Şöyle arkadan göstereyim. Şuradan çok kolay bir şekilde takılıyor. Buradaki kabloyla alttan gelen bir kablo var. İşte benim biraz cahilliğime verin. Hemen çözememiştim. Zaten o yüzden biraz video geç kaldı. Bunu buraya bağlıyoruz. Aletin bu kısmında şöyle göstereyim. Benim sonradan yapıştırdığım, hani kırdım ben bunu arkadaşlar. Üzerine ağırlık koyup. Şurada arkadaşlar bir mıknatıs var. Bunun mıknatıs olduğunu ben kırdıktan sonra anladım. Demire direkt yapıştı. Şurada da kablonun, yani şu yukarıda bağladığımız kablonun ucu var. Demirin içinden geliyor ve şöyle göstereyim. Bu mıknatıs buradan geçtiği zaman sayacımızda 1, 2, 3 tekrar sayısına göre buradan sayaç atmaya başlıyor. Çok basit ve çok güzel bir sistem. Hani ben çözemedim. Elektrikten anlayan arkadaşlar mutlaka çözecektir. Mıknatısla temas ettiği zaman buranın ucu buraya hem süre olarak hem de tekrar olarak geliyor. Süresi ise yapmaya başladığınızda çalışıyor. Bıraktığınızda 2-3 saniye devam ediyor ve duruyor. O da güzel. Hani nerede kaldığınızı, kaç dakika yaptığınızı size gösterecektir. Buraya ben ağırlıklar taktım. Ağırlıkları takıp bacak çalışmaya çalıştım. Bu mıknatısı kırdım arkadaşlar. Daha sonra silikon spreyle yapıştırdık. Daha sağlam oldu. Sizin de aklınızda bulunsun. Çok fazla ağırlık bindirmeyin oraya. Bu şekilde ayarlanabiliyor demiştik. Aletimizi kurduk. Şunları da takayım. Çok sevmesem de, ne işe yaradığını bilmesem de buraya koydum. Arkadaşlar ben yaklaşık 90 kiloyum. Hatta inanmayan arkadaşlara onu da göstereceğim. Tartıyı da getirdim. Evet, şu an 88.9 gösteriyor. Aç karnına tartıldım. 89 deyin siz ona. Bu alet sizi taşımayacak gibi görünüyor ama gerçekten taşıyor. 1-2 tekrar yapayım. Çıkan sesleri de soracaksınız. Evet, gacırtı bucurtu oluyor. Bu şekilde çalıştırıyor. Dediğim gibi zorluk derecesini buradan ayarlayabilirsiniz. Ben 5 dakika yapamıyorum arkadaşlar. Yapabilen varsa yorumlara yazsın. Merak ediyorum nasıl 5 dakika bununla çalışılıyor. 1-2 ay sonra çalışacağımı düşünüyorum ama yeni başladığım için bu alete 5 dakika yapabileceğimi sanmıyorum. Bizi izleyen arkadaşların çoğunluğu, yani %90'ı abone olmayan arkadaşlar. Hani bunu YouTube stüdyodan görebiliyorum. Sizlerden abone olmanızı istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğenmeme butonuna basma hakkınız var. Amatörce sizler için evde spor aletleri tanıtıyorum. Farklı videolar yapıyorum. Beden eğitim ve spor öğretmeniyim. Bununla ilgili videolar çekiyorum. Umarım işinize yarıyordur. Bir sonraki videoda aletle hangi hareketleri yapacağız onu anlatacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.